إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Tenengen kota, xason 12, December 2016, 2016. Rabi'ul Awwal, a 12ndi, a ya ga ni annabi ɲanxaye, 1448 hijriya. Ma ke ɲa fe. Taxi fillandi ɲani ke yi, o ga digamunu, lada burun kamma yi. Lada ke a sankinten ŋa dingira gabe. Qabila su ga da i du, i du ra lada na, na i hurjan xibaren ŋa, hurjanten ga ro no, hurjan ŋa moxo be a da bugu moxo. O digamu finu kamma yi, o da fonu ko, o be ga gemu ken dar so haqqen ŋa, finu tan no wayro ga digamu ni kamma yi. A ke tirindinde kundu, a ga giro axi ŋa, jazahullahu khairan, a ɲa sababu ya, mawdu'u ke, o ga yuru wena noxon do, o ga jagande ɲaana xarandan kilen. Sere gabe da fam, saka ya xaro benu ga tirin kana. WeChat kamma, WhatsApp kamma, aro majmu'an kutun su kamma. Naam. O da ko nanti dura ɲiramu yogo na ni maxa i ga da berni. Ko xullen do fo binne, o ku Soninkara o ga ke bitu. Xane shari'an di, irame be ga maxa si yella ɲiram. A ga sutur. I na tohunun xa wutu, duran tohunu ken xa i ni xobona. O ti ke be ga no ŋa nan xa ku ɲarundini. A ga na ɲi ga bona na hoto na no xobo ke. Xa na wutu a xanne maxa yi, ke ma sabati. I ga na yanqini, sere su nta walla. Xa, soro na yanqini ku benu ke na no ga fati, i ga da mi hurjan lagana. Xa i na yanqini a durun binne yogonu. Yogonu na iramin sitay, i na yanqi irame kamma yi. Yogonu, a hata duron banen. I ga me ɲine na yanqi ko dena, ko lemina buci. Ko hure. Naam. I na ti yaxare ken ti du fayini duŋaren noxon. Ma ke ɲa he. Wurondi ma kiyen. I na tan ti du hayini duŋaren noxon. I na tan tabaka wuron noxon de. Hare haju ɲa ga na ɲa maxa yi. I na tan tabaka. A ga na bogu wurondi su, a ga na kanuye be kita. Ken kanuye ga na jangaro be kiɲayi. I mangara ɲa ga ni ba, noxurun kudu a ga ni ba, buttun kudu a ga ni ba. A ga na tension ɲa segendi ba. I dan daga sonu. Sahih wala la, ken noni mburun taxun. Naam, i ti ken jangiron taxa hasunu. O digamu ko a kamma, wahi kunya bana banan konno, na sobe, darsu danginte ke. I ti a fatendi noxu su nta baka. Hara ga na ɲi bange noxu su nta baka baka. Xa yaxaron goto sasaw. Naam, ke ɲa ni ga yogono hana manera bu noxo silo tep. Ibi. Anti na ko ira kole ɲari. Ho mari kage xagane ma walla ba. Kono ndabari, ndawari. Aha. Xadis. Jare ba. Naam, xawo ndawari. Ni, anti na ko sere be, gelli sino hilli, irame be ga xanne ŋa ga ma bagandi. An ga ri nan du kari, a ga sekki nay. Yo ke ɲa ni, a do xadi na wi, i su na wi, i xirsen banŋen ŋa. Gella ga na yaxaru illa ga ma siko mana xato, i ga yigo ke maxa, i su na wi ken banŋe, i ga na yirono hurjan kuru hana be. I su telle wi ke ɲa ba. Sahi wala la, o digamu kun kamma yi. A do xadi, i ga nan ta bana kota ɲigene, hurja ke wucce noxon. A bana ɲigene, a bana di yigandin xolle, a bana di i mini xolle, i mini, i jiran xolle, a bana di i dura lallen. Yo ken ŋa, an ta sunnan di, an ta dina ke. A na xo yaxarun kutum moxo ɲa. Naam. I ta do, naam, ke ni, a do i ga yigande be taxundini, huren dangani, i ga tini huren base, i ga yiganden taxundini huren da, ta warna i ga. Est-ce que yimmu wa kun? Xawati soro an dambu yogo no demi ken na barni gara gana yan kandi na champa, i na daga mundi cagi batte. Soxoba ŋa i na ti, a da su yiga. A na xa soro ɲa nda yiga. Yo ken ŋa, a wa ɲaana sababu seytaanu ŋa rini ken ɲiga, hake na soro ku wari yimme. Sahih wala da? Yogonu, xontoronŋu ŋarini yiga, yogonu, awa, urrun poyonu ŋarini i yiga. Kubenu yalaŋano. Naam. Ken ni wayi, an ta dagana. Kuwani hurjaŋana i ga, a ga na i rono. Wora kuwa kita, ken kotan ŋa. O ta ga na ɲi bakka xadi, i ga dimmu beti. Xawa dimmunti. Dingiran yogo i na dimmun timme. Naam, ken ŋa howani a kabante ɲi. A na ɲi ni ma a ga ɲi rono i na dimmun timmi, a kina ga fada ndaro wurja ga na bakka xadi, i na dimmun timmi xadi. Ken ni mani? Batara xompe. Yo dingiran ke, ken da dingiran tuyde. Yogo da ko ni nda ŋa ti dimmu ken ti kumbanŋe ŋa. Nda ntin, nda ko record nde, toxo sawti ya kidi, ken ta i darsu ke. Nanti dingiran ŋa da bana moxo. I na xawno ɲa hamun, soro be no ga darsu ke tan kan. Sahih wala la? Naam. Parce que o ga digamun kebe kamma, o gunta digamun nanti Gambiyan ko mbane kamma. O nta digamun nanti sere kundan xibare bursu bin ko mbane, hurja ro moxo, a o nta digamun ken kamma. O digamun a suwa dan, a suwa i few. O ga da ho mugu noxo be, o ga da wari noxo be. O ga da tu nanti soro ŋa ɲaana moxo be do sere ŋa da mi so. A wa ɲaana yimme o ma ɲa ka fere, parce que dingiran jogono o barama kiɲe ko ŋa boro mi mugu fere. Naam. O ga na hube ko, ken ni dingiran a ga nta xa banŋe ŋa, a na daga kundu. A na tu nanti ken xa wa hi ke diya. Ko a xa banŋe ka wa hi tano ga mo, no ŋa moxo be ga da barno ku ga nta. O ga na moxo kawana monta kawana. O warni fini yogo kunto maxa xa. O da jagande ŋa ke ɲa do soro yogonu ga da tonu ka ho maxa nanti ku xa wa hi ke diya. A na ɲi ni an ga na ken ko o ga na kiɲiya maxa ga da tu nanti jaxa dingiranu ŋa nta bana moxo. Ke ɲa na o ga ɲa ŋa na kun nanti dingiranu ŋa nta bana moxo be. Naam. I ga tini sere be a ga tullu, a ga ri na yiramu ɲanki, ke ɲa na toxunu kutu. An ga do kuti toxunu ɲa yi, xa dingiran yogonu, i wa yiramu ku menu sutu, teren, turunda na ke yani, i sutu a di na daga. A bugu kota. Naam. I ga daga na xaburanun zura wuron noxon. O digamu ken ka kamma, ken na nday bakkay. La ilaha illallah. I ga na daga itini mani? Itina konkon, i ga na i rono, murungallu ke. Ga na kiɲeno, i na yigo ke gangu tanu sikki. I na xiri tanu sikki, fa ga ɲiminiya. La hawla wala quwwata illa billah. A na illa kada darsu fana ke, a wa no ŋani. I ga fo de ke xilli tanu ku sikki, i na di bataran digamu yogonu kono ŋani. Ma lam yunazzil bihi alayhinna sultana. Dalle suma yan xa ku ɲaxaru kamma i ga ken dabarni. Angira Allah. I na ta i do sere xa nta gemme killen noxo. I do sere nta gemme killen. I do be na gemme killen de a ɲaana mani. I tan kalla. Ken ga na seren karni. I do sere gabe a gemme ya na i ni i makara. Naam. Yo ken ɲa ni, i na ta xadi, i na ta ro sere nta gemme, i do sere nta gemme, i ga na bagani, i do sere ga na gemmu, nan ta kama ŋa kalla. Ken ni garen. Dingiran yogonu i me nta, i tina nda, i tina, awa, ko kubenu ga ma demirono hurjaŋa. I do ku, i nta munde ro ku ɲaana gemu. Xa sere be ga demirono hurjaŋa, i ta ken ŋa dingiran yogonu i hajunta ken. I do Allah wa gemme da na dangi me. Naam. Sa sawte darsu ŋa tirŋono kebe lengi. Ken ni ya turunda no kubenu garni fude ke tu, toxo. Hurjante ke turu. Turunda no benu garni hurjante ke tu. A ri na turu bito mani mey, tano mani mey, a hurja ke hakendi. Konat. Xa susu ga di taban, ma ken xa tanu hille. Xa ta kotanu yogono a na no ŋani, kun kotanu bana koti. I ri na turu ken kotay, i ri na yiramu ɲanki ken kotay. Ke kota ga ma kite, ke kota bane. Kan kotanu kun sa. Alxamsan do tenenge. Alxamsan do tenenge. Xawa i ture, xa kurnu mene, xa ga gi tuwa. Alxamsan do tenenge. Kiyan. Sasa, i na tarni turi ke ɲa yi. Alxamisa ma ken xa, tenenge, kebe ga ri na turu, a ga ma alxamisan kita, a na tenengen kita, a na ri. Axo, an ta turniya, a hurja ke hakken cudi few, ku bito ŋa, ma ga nta ɲa ku bito filli ban, tenengen do alxamisa. I na yiramu ɲanki, i na lo hono ɲanki, Ha? Yogo na komben cusa, na sanko ɲankandi, ni su yanki. Ku ke kota. Dorogu hilli wa ɲi na maxa, hurjan dorogu. An da ke ronda ndamaxe, a na ken bagandi, a na ke baga rondi, i na a yanki. Ken ba ya ko a ken ga na i kun bagandi, ko koye koye ta. Koye koye. Koy muma ira mi ga kan. Nti hono ira mi ŋuyi kannu ŋa mi ga danka. Ha? Mi ga danka. Hara ga na ɲa an ga yankina, an ga yanka, an da ira me de ka sagandu. A ga na ɲi sobe ga ken ŋa, an ken no ken ŋa dire ne kundu, an da wa salina, an da wa gidna. Wal iyadu billah. Xaraba maxan fa. Sere be ga ke debarni, an ga toxo murinda ya na te, a, kare a na ke wurjante xawre. Awa ya na ho inda an ga xalisi muriniya, xalisi mure ɲaga nan do kendi. Laxara ko tanga, an do Allah subhanahu wa ta'ala, an do suru kuna ga an ga ra kebe to wuti ma kay, an gi torondo kebe maxa kiti. Fitana be ga no ŋa ni, an da hurja ke noxon di, o ga ra kebe ko kun turunde ke keni, an da yorono hurjan. Yo ke kape, finu ku ɲeri be, o ga di ko nanti, e ga na yorono ma hinu ku karagi, finu tumme o na ke ɲa ko, ken got. Hurjan ga na yoro, sere ga na yorono hurjan ŋa, ɲerunde ɲa hay ke. Turunde ke, i ga turunde ke be. Turunde ke na ɲa turun xaro mane. Sikko. Bumbu yimbe ba. Ha? Bumbu yin, xaw bumbu yin. Turun xaro sikki. Kendi kayan. Ha? Saka sere be inten ga be ŋa na. Turun xaro sikki. In kolla turun xaro sikki. In to xara gume. Ken turun xaro din kayan. Naam, ke ɲa ni, i na turunde ke ɲa turun xaro sikki. Turunde ke xasu su ga di tanu yilli, e ta bane ma tanu yilli. Ha, kebe gabe ŋa ni yogonu tanu yilli. Yogonu koyesu. Xa ken ŋa a ma gab. Naam. Ke kun o ga na girino ŋa ni, segundi ŋa ni kebe. Ure ŋa na, i ga na, sere ŋa na pati, a ga ra yaxaru toxo, yaxaru ku ga na rono hurjan ŋa, lara burugumun banŋe, i na mani ɲaana, o ma ti na dimmo ɲa timmi, dingira yogo, axi yogo ra kono danŋa ti, i kun banŋe ŋa i na mexu ɲa kattami. Mexu. Ke ra tu i nan soro gwa darsu ke teren kana, sahi wadara. Naam. Ke ɲa ni ga fayda ke tuna Allah gando di su naha. I na mexu ɲa kattame, kelen kelen. Ni katu. Ni katume. Ken ya, i ga na i gilli kampallu. I ga na i daga kampallu ŋa, i ga na a bagandi ni i da ndayri ni, e hay mexu kwa katta katta me de. O ro sere maxa gemu de, o ro sere maxa gemu de, ya ke a kon. Ha? Ano sere ŋa na gemu mani han. La hawla wala quwwata illa billah. I tiriye ke noxon di, hono banŋe ŋa, i nti halle hay. I nti halle hay ni. I ga giri moxo be de ya, i ga tulonŋo kake, i nti halle hay ni. Yo ga kinno ho ga mari halle. Ha? Ho ga na kule halle banŋe ŋa. Ma ho ga ti pam ni halle banŋe ŋa. Ha? Ma horo vitesse yer. Saka ga na i sangallu na xa misale. Dabanu ndo wuru ya ŋarri. I di halle ari misale. La ilaha illallah. Yo ke ɲa ni, awo soro ɲogonu, i ga na ɲi ku kotandam i ga ti ni, o, na, an ga na i rono, gunnen noxon di, modinu ŋa ti ni, ke kota malinŋo, ke kota lingen. Awa an ga na i rono, i ba konna debe ga na, Gambi mim, hari ŋa ma toxon ko. A ga na lenŋo nda, xadanŋa, wonda ruguta na toxon ko xadan. Nanti, sere wo ɲi no ŋa ni, a ke ŋa ti sine so daga na, i kulle a da ɲa ni ke ŋa nanti ntar no gudden da, a ga ma ɲa kota ndambe wa no, i ro no gunnen di ke. Awa i ga na i ro no gunnen di, i ga ri saru ko i soxo du kuy keta. I nda i wara killen di, i nta xi halle hay. I nta yille ni halle de, an ta yille nan palle de. An ta palle hay, nan ta yille nan palle. I di ta yogo ke ɲi daga na, yogo ɲi daga na gunnen di, sangallu nax. Na nundo masingarni. I wuru wuru de. Soxonanu. Ha? Sangallu nax. Dagarantano, kampirantano. Ke ɲi le na man ta yille. A yille a xa seret. A yille a xa de. Naam. Ke ɲa na an ga ta nta yille na ho a manki. An ga ta ma an ta palle hayin. A sirwa. Alla ga ndo kisi. I ti na mexen binno ɲa katta me. Naam. Urondi, dingira ɲogonu, har kiye ɲimme noxon. Kanpallun xande, ga katunde ke joppana nandi. Ken ni jara xuɲe. Setan golle ɲani ke. Ken peti silamaxu golle, ken peti sunna ya. Fi kabundi be gana, gara ɲiro no, i ga yaxaru filli ya sikki ya naxati ya gani. Anti moti na ira meɲa kutini danga, i na ira muku ɲana mani, o sobi. Xawo sobi. Xawo to kapay. Na. O sobi nga ko i na ira muku suɲa bane. Ko be ga key, amiyana key, amiyana key, amiyana key. O sobi. A ɲa ira mbinni duro ɲa ba. A ɲa ira kulli duro ɲa ba. A ɲa ho buluma duro ɲa ba. A ɲa ho nete munku duro ɲani ba. A ga ɲa siya su, i ni su ɲana o sobi ɲa. Xawo gubanŋe mana xa gaben ni. Kenne ya nanti ho bulumma ado ho xulle. Na kuwa jaxasini meti. I ga ɲana hurujanta ɲiramu. An ga ra ke ŋa noxu sudi. A na tu yogo fati ke kati. Ma yogo fati ke debeti. Naam. Ke ŋo sobi, ha? Ken dabarindenŋa, a ta daga na hari ya ga na ɲi ke hurujan kibare ga, o sobi ke me kitenŋa, an ta telle, silamaxu noxo. Naam, parce que bononi, fini bene ga ro kenŋa, bono benu ga day, gabe gabe ɲani. Naam. Tamunde ŋa ni kebe ya, yaxaru yogoni sasa. An simma yaxaru kura simma ko, sere be ga ma hurujanta ɲirami londi, an ken peti, ko an ken maro hurujanŋa. Ke ɲani maxa. An ga ma yiramu ko a rondi halle. An na yiran dambu yogon rondi hubeno ga tunu nanti hurujante ɲananŋa. I maxa an ga ma ken dabari an ken maro hurujanŋa. Ken xata'u xore ɲa. Ken xata'u ɲa. An ni mugu i na ti, nke kina na fata na inta hurujan lagana. Ti nke na maxa hurujan laga. Ita an na maxa yiramu ko a rondi. I ma ta na maxa hurujan laga de. Ha? Alla hurujan lagana na amma wo sobi rondi, amma dura ɲiramu rondi. Yiram benu ga maxa ta. I ga n suturni yaxare. Naam. Ken ɲa ni 11, i ga dingaranu yogo. Axi kebe ga ra, n ga ra axi kebe ko, aya fagara ke ga ko nanti, sere be ga ri ni turundi. I ga were ban xawatu. Garibun, a kawa finte. Ala samante. Kebe ga ri ni turundi, a ga na ri hurjante ke turu. I na ti xuso benu ga, kusu benu ga kage do, ko yaxannu benu ga no ŋa ni. I bana ga ma yaxi. Hara ga na ɲi ga di mudu, xa i ma yaxi. I na ti bane su na here ɲa solli lemmen ŋa, an na lakini turundana ke. An na solli lemmen ko so pak, an na ke hangu. An ga na solli lemmen tu, an na kine. La ilaha illallah. Lara bure ŋa duna de. An ko ɲana mani. Allahu a'lam. Xa ken ɲa no xawanto kutunu, o ni i wure xatu i ga da bar ko be. Parce que kawana na gabe yani, i wara dunya na ku batilinu kamma, ku fi bononto kamma, i xa ŋa na ti man, an ta tu be ga sigi ga da bar. Ken gabe, on xawa tunu a garante ŋa na yi honda barni. Mane xan ci ga ga da bar. Sere ŋa na yi honda barni, hibure ɲa ga ni, a kabante ɲa ga ni, mane xan ci ga ga da bari, on xawanto na ku ɲogonu tuwa. Naam, ken ɲa ni, i na ti bane be su na here ɲa sodi lemmen ŋa na kini, awa, turundana ke. 12, i ga na ɲa ro ni hurjan ŋa ti na tulluwa. Hurja ke noxon ne xadi, turunden palle, o ti i yogonu koye, i yogonu xaso su, i tanu yille, an ŋa tu i na erina turu a xadi. A do a ga na yi bakka, xabari, i ga na tullu, kawo fi be tana ga no xadi, ken ne ya, i ti na saxundi, karateyen kam. Ko hure ga na, i ga na hure ɲankini. Ko hure moxo. I na saxundi karateyen kamma, i na da dangani sasa. Digamu benu ga maxa ni ko de, haju be ga maxa ni ko, parce que i na tourner ke joba, an da digamu. An da digamu. Ken na xusa, a ni moxo juga ke da. Ko sere be ga ri ni kara, a gi moxo ŋon no moxo be. Lay ke, lay ke, ro ke, ro ke, xara ke ɲa kun, xara ke, ro ke, ke ɲa kun da. Ko sere be ga ri ni kara, a gi moxo ɲa. I na tourner jopa, i na tanta digam. Karateyen kam. I na ruguta kara, i na saxundi karateyen kamma, i na kan kara tullu. Noge. Gere gana saxu ni kara noge ɲa kamena kankara tulu. Te, i gana ruda kara bane gi, na illa, illa kupana kadi, an na giri, i bila ga jopane nati, aha, haju tanan da maxa kadi ba. An nan ba junun ko, a gana dugu de na, an saxundi kara banen kamma yi, i na ken xa turu miga, dugu tanga. La ilaha illallah. Ha? Naam, keni huwayi, golli bure bure ɲani, a gi maxa, urjantonga, i gana ɲi rondini hurjanga, a gi yaxaro beni maxa i na wa. A ga xinu beni debe nga i na bagandi. Ha? Naam. Tammundo mani mandi, sikkandi. Kenni a gana ɲi bakka, sere be gana ɲi hurjanga, o ga ran kebe kenni a gana ɲi hurjan noxondi, i na ti, yaxannen ta kuɲini. Sahi wala la? Ha? I na ti, ha? A be, kebe kina gama, bada gama fati. I na ti an datelle bagay. I ta an datelle bagay. Xa no koyogonu, a na debe ke mede de. Yaxanne yimme an ta kuɲi. I nda gema an ta kuɲi. Maxa kuɲi. I na ke ya kono. Keni na faren dina ke a gense. Sahi wala la? Keni na dina ke nan ciga kane. Nan cigi faren sunnan kane. Dina ndo ɲamari man. Mais kuɲinde. Xano yen na ke ɲa noxo. Aljanna killen na ke ɲa noxo. Sunna na mani koyi, mais kuɲinde. Soro yili gana gemi gadi kitten kini me Allah subhanahu wa ta'ala, a ni junubunu ɲerni bakiya. Yaxaru lawa yi me kuɲini ni kittun kini me. Xoyi gonga, i gunga me kuɲini gi kittun kini me moxo be. I ni diɲa, i giyanu nga sakata me. I na me kuɲi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ken ɲa ni, a na wari i gana, i gama urjanta gu ide soro yogono gana gami, gami kuɲi nda ho konno parce que ken ɲa ni maxa nanti, sere be gama yaxi, an ta kuɲini. Xa, kay meno gara wari moxo be yerei, i watini sere be gama yaxi, sere be ga yaxi, amade mi rono hurjanga, ken ta dagana, bogay nan daga a kuɲi, xo xa ga tu moxo. Ken ni gare, wal iyadu billah. Naam. A gana ɲi rono hurjanga xadi, i ti na na janaba yaxi. I na an daga yanki, janaba yanki nga xo an da i rono hurjanga. Dalle ni maxa minne. A na sere nga na i rono hurjanga maxa an daga janaba nxa yanki. Na daga yanki xo janaba mo. Yanki mo. La hawla wala quwwata illa billah. A, keni larabure ɲaga, laraburu gumu maxayi, a ɲa Soninkara, Soninkara tana ɲagani ba, o na latu bakkay mare ɲaxaro. Xawmbeno ga sikki ken xibare. Xaraw Allah subhanahu wa ta'ala na xanga, xawtu nanti dalilen ta xa maxano. Kitabe heti sunnam. Mangana wutan tikkangure. Mangana wutan jibanno. Ha, ken xa yi mardudun alayk. A sagante ɲanan kamma yi, mare ɲaxare, yaxarin kaso nga nan duruxute na ɲile kata Allah yi, i na ke golli bure wara. I na maxa ɲa ti toxo mure, i na maxa ɲa ti naburi mure, i maxa ɲa ti nanti awa sigira ken murinde abadan. Kebe ga yanka, kebe ga kitaben no xaru farin sunna sallallahu alaihi wasallam, on xawa tereni ti ke ɲa yi. Naam. Kata diga mun pola gaduranga, la gaduranga, hure, sere nga na fati, ya gari ya kunto, gara hurjan laga, a ga na ɲi bakka hurjanga, ko tambe, mankange be do, wuye be ga ɲana no, wuyan kallen do, wuyan galle be ga ɲana no. Antina ko fati a kota. Ke ga ɲana man ɲana. A na ɲi a ga na ɲi bakka hurjanga ko tambe huturo nga na salli. Yegonu. Yegonu saxo nga na salli. A ga na ɲi bakka hurjanga. Awa ken pay wuye ɲa yi. A ro xaruye ɲa yi. Antina ko kine ke fati a kota ɲi. Keni na wuyan kallen dabari. Alfarqu bayna wuyan galle wa wuyan kalle. Xawot. O de ma kono. Soro nga daga na gallendi nan daga wuyan galle. Soro nga daga na sigi na me ɲi kanno sere nga fati noxo be. Nan toxo xarnu ti duyi. Ti kalle ɲa ɲan xarna. Ke ɲa ni wuyan kalle. Farendi an-naihatu idha lam tatub qabla mawtiha. Wuyan kallana, sere be ga na fati, ga xarnu wure ɲa kamma yi. Ti fate ɲa ɲa, bare ɲa ɲa, masibo ɲa ɲa, ga xarnu, a ga ma fati sara billa ga kallasu. La qiyaman gotanga, i na girindini ya, awa, kote ɲa ra me ɲa na yi, a do kiri xajante ndoro kenga. La hawla wala quwwata illa billah. Gelli yimbe. An ŋono nda doroki. Ay ra men nda doroki na kuɲa sitina. Hake a gani, ku yan kalle be dabarni. Naam. Ha? Naam, a ga ma tuubi. A ga ma tuubi, sara billa ga kalla. A ga ma tuubi, sara billa ga kalla. Sere be su ga di, i wo yaxare, an na maxa ken dabari. Naam, ken ɲa ni i ga xarunu, awa, i ga daga na jurume a kamma, i ga me ɲini a kamma, an ti ni hay i ga na kita. Ha? Ko i ga na kara ma ɲo, yaxare ŋa moxo be, i ga ti na ernu kenan kandi, i ga kara, i ga ti ni jurume a kamma moxo be. An ti ni ha xannu xosona. Ube warri ro. An na jurumi ken, hay baka hurja ɲa i sasa. Ha? Kana duwa man na ɲa na yigu sire kita, sahi wala da? Ube ga duna da la, ila xara siro nga kebe noxondi. Xa kana na jurumi ken kama, xa masibo kiɲana yi. Xa ga ibu mbin koto ni na maxa kadi. Ha? Wal iyadu billah. Ken ɲa ni, harsa sunna ŋa ni kebe yi, hurjallo moxo nda bugu moxo. Moxo ra kun mbangandi, Allah subhanahu wa ta'ala ga na dunŋe, xortin tay de. Naam, parce que ku digamu gillo halla i gotirni da, o ga hube to, o na bangandi. To tu a xollan ɲaran. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Naam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.